Famille Mukoti na famille Bakirita inabaki na machozi. Opem, rest in peace Mama Kavira Mukoti. I say bye bye, bye bye, bye. Kavira Mukoti nenda salama, bye bye, bye bye. Saa za jioni tulipata habari ya kifo na tulihuzunishwa, machozi yatudondoka, kwa kweli yameondoka. Na kosa ni ndoto ama ni ukweli? Aise, inacho mwanzo dunia hakikosi kwa na mwisho. Geneva ulizaliwaka, lakini leo umeondoka, nenda salama. Ametuachia machozi, tutamukumbuka daima. Hivi kwa nini mapema? Pumzika salama. I say bye bye, bye bye, bye. Kavira Mukoti nenda salama, bye. Tutonana